Ti pe mari blok mo la. Bann kamarad, kouma zot trouve ankor, nou devan parlman se matin, mardi 30 novam, pe manifeste kont IBA Amendment Act e enn manifestasion, nou bizin dir, enn manifestasion PLD. Donk, mo finn pran enn temwagnaz avek Dave Sunassy e Bruno Leurette dan mo live presedan. Mo pou met link pou sa live presedan la dan le texte de ce live la. Me gouvernman pe blok mo bann live, gouvernman pe fer an sort ki zot pa partaze. Donk, mo demann zot tou al lor sa live ki mo finn fer zis avan sa la la, e share sa partou, al ekout bann temwagnaz Dave Sunassy, Bruno Leurette, share sa mesaz la partou, share, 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 pou ki mesaz la pase antie Moris. Kouma mo finn dir lor Top FM fek la, e mo finn dir taler la, nou pou ena enn gran manifestasion apartir de 3h30 a Port-Louis avek bann manm de parlman. Donk, nou pe fer enn apel a tou le manm de piblik, tou lapopilasion morisienn, tou bann patriot, desann Port-Louis, 3h30, vinn zwenn avek nou, nou fer bann group de 10, nou manifeste, fer nou lavwa tande kont le IBA Amendment Bill, e nou kont lor zot. Share sa mesaz la, share sa mesaz la, pas sa mesaz la partou. Gouvernman pe blok bann live, pe blok nou bann live, pe blok partou, pe blok nou demokrasi. Parey kouma zot abitie fer, aster zot pe al tro lwin. Bann patriot, tou patriot bizin desann Port-Louis zordi. Nou pe atann zot 3h30 pou ena enn manifestasion, ankor enn fwa, pas sa mesaz la, pas mesaz Bruno Leurette, pas mesaz Dave Sunassy, li lor mo live ki mo finn fer zis avan sa. Mo pou met link sa live la dan text sa post la, me nou fer enn apel a tou bann patriot, tou bann Morisien, desann, desann, desann. E share, share, share. Mersi boukou. Donk, nou pran enn ti temwagnaz avek Rajen Narsinen. Rajen, ou kapav dir nou kelke mo? Mo fer enn apel pou tou dimoun desann 3h30. Mo kamarad, nou pe trouve, mwa ki mo de pasaz, mo solider touzour avek twa e avek lepep morisien e lepep la dan so soufrans, kouma nou kone. E mo pe touzour ankor fer enn apel de pie. Lapopilasion, spontaneman, ena mo trouv trwa, kat group, enn group devan parlman, enn group, de group dan Plas Darm, enn group lot kote. Se extraordiner. Malgre le konfinnman, malgre ladetres, dimoun pa pe dakor avek sa lalwa la. Mwa, sa apel ki mo pe fer, mo pe dir le gouvernman e avek lasosiete sivil e bann manm de lopozision, met latet ansam. Lalwa la ena enn de trwa seksion ki petet bon, me mazorite seksion, li antidemokratik, pe met seki nou apel bann administrative fines, ki inkonsevab, pe iperpolitiz IBA, la osi ki inakseptab, pe met bann political nominees dan seki nou apel enn independent review panel, pe fer sa panel la vinn enn espes enn tribinal, e pe, pou la premier fwa dan Lil Moris, enn zafer extrememan danzere, pe obliz bann zournalis revel zot sours. Dan bann pir pei, nou bann frer afrikin, bann pli gran diktatir, pena sa bann dispozision de lalwa la. Donk, li bon ki spontaneman lasosiete sivil pe leve, e mo aprann 3h30, ena bann parlmanter ki pou join. Biensir, seki mwa mo fer enn lapel de pie, dans un esprit de la paix et de respect de l'ordre, zot fer li anba 12 dimoun, e anba, donk li toutafe an ord, donk plizier group de 12 dimoun pe zwenn antie Lil Moris dan Port Louis, me pa depas 12, respekte lalwa e kolabore ek lapolis. Lamem mo trouv lapolis pe fer enn bon travay, pe kolabore, zot konpran le sentiment de révolte de la population, me selman nou gard sa revolt la within the parameters of the law, e mo panse ki, mo swete, mwa, kom enn patriot, ki le bon sans pou prevalwar set apremidi. Mersi. Mersi boukou, Rajen. Kouma zot tande, tou bann kamarad, nou pe fer enn apel a tou bann patriot, tou bann sitwayin, desann dan Port Louis, 3h30, pou ena enn manifestasion, group de 10 avek bann manm di parlman prezan avek nou. Donk, pas mesaz, share sa mesaz la, share sa live la, al check mo live ki mo finn mete avan avek temwagnaz Bruno Lorette e Dave Sunnasy. Nou la devan parlman, nou pe fer nou lavwa tande, e nou pe kont lor lepep pou desann, fer so group de 10 e vinn donn enn koudme pou fer zot lavwa tande. Manifestasion pasifik devan parlman, a Place d'Armes, group de 10 partou, set apremidi, bann kamarad. Mersi boukou.